Rigel Remedy'nin frekansına hoş geldin. Hayatın seni neden sürekli bireyselliğini aşmaya, farklı düşünmeye ve insanlarla ortak bir amaçta buluşmaya zorluyor biliyor musun? Kendini özel hissetmek istiyorsun, görülmek istiyorsun, takdir edilmek istiyorsun, kendi ışığının fark edilmesini istiyorsun. Ama ne yaparsan yap, hayat seni hep biz bilincine doğru çekiyor. Bu bir tesadüf değil. Çünkü karma astrolojide Aslan Kova aksı aslında çok derin bir yaşam dersini anlatır. Bir taraf ben der, diğer taraf biz. Bir taraf sahnede olmak ister, diğer taraf kolektife katkı sunmak ister. Bir taraf alkış arar, diğer taraf anlam arar. Bir taraf özel olmak ister, diğer taraf insanlığın bir parçası olmayı öğrenir. Ve senin ruhun artık sadece parlamak değil, ait olmayı, paylaşmayı ve kolektif bilinç geliştirmeyi öğrenmek istiyor. Hayat senden bir şey istiyor. Özgürleşmek, farklı düşünmek, kolektife katkı sunmak, insanlarla bağ kurmak, ön yargıları aşmak ve kendi bireyselliğini toplum yararına kullanmak. Çünkü sen sadece kendi merkezin etrafında döndükçe büyümüyor olabilirsin. Aksine içten içe yalnızlaşıyor olabilirsin. Ve belki de şu ana kadar bunu yanlış anladın. Sadece özel olursan değerli hissedeceğini sandın. Ama hayat seni tam tersine itiyor. Paylaş, katıl, üret, birlikte düşün ve sadece kendin için değil, daha büyük bir amaç için yaşamayı öğren. Çünkü senin yolun sadece ben parlamalıyım değil. Kova enerjisi şunu söyler: hayat birlikte evrilir ve sen kolektif bilinç geliştirmeyi öğrenmediğin sürece hayat da sana gerçek aidiyet hissini vermez. Ve işte tam bu yüzden eğer hayatında sürekli dışlanmış hissediyorsan, insanlarla bağ kurmakta zorlanıyorsan, ya kendini aşırı geri çekiyor ya da sürekli görünür olmak istiyorsan, takdir edilmediğinde kırılıyorsan, insanların seni anlamadığını hissediyorsan ve içten içe hep bir ben farklıyım hissi varsa, bu bir tesadüf değil. Bu senin doğum haritanda yazıyor olabilir. Eğer senin de kuzey ay düğümün kovadaysa ya da 11. evdeyse, bu anlatım sana hayat yolunda gitmen gereken yönü gösterecek. Ama en başta şunu bilmelisin, bu anlatım genel bir çerçevedir. Çünkü senin haritanda Uranüs'ün konumu, Satürn'ün yerleşimi ve Güneş'in açıları bu enerjinin hayatında nasıl çalıştığını belirler. Yani kuzey ay düğümü sandığından çok daha kişisel bir yol haritasıdır. Şimdi gel bu yolculuğu birlikte açalım. Ama bunu bir bilgi gibi değil, bir kimlik dönüşümü gibi dinle. Çünkü bu yerleşimde en büyük mesele şudur: sen özel ve merkezde olmak enerjisine alışmış olabilirsin. Ve bu sadece dikkat çekmek değil, çok daha derin bir program. Güney ay düğümü aslan tarafı genelde kişiyi şunlara çeker: onay ihtiyacı, takdir edilme arzusu, kendini özel hissetme isteği, dramatik duygusal tepkiler, her şeyi kişisel algılama, görülmeyince kırılma, merkezde olmak isteme, ego üzerinden değer arama ve sürekli beni fark edin ihtiyacı. Bu yüzden çoğu zaman insanların seni anlamasını beklersin. Değer görmek istersin. Takdir edilmediğinde içine kapanırsın. Ve içten içe şu düşünce çalışır: eğer özel değilsem değerli değilim. Bu yüzden bazen fazla kişisel algılarsın. Eleştiriler ağır gelir. Geri planda kalmak zorlaşır. İnsanlarla eşit düzlemde bağ kurmak yerine ya üstün hissedersin ya da görünmez hissedip uzaklaşırsın. Ve fark etmeden şuna alışırsın: önce beni görsünler. Zamanla bu daha da derinleşir. Yalnızlık artar. İnsanlarla bağ kopar. Aidiyet hissi azalır. Ego kırılmaları çoğalır ve kişi kendi dünyasına kapanmaya başlar.
Bir de bunun içinde başka bir katman vardır. Fazla kişiselleştirmek, onay bağımlılığı, insanların ilgisini kaybetmekten korkmak, sürekli fark edilmek istemek ve değerim görünürsem vardır düşüncesi. Ve bazen fark etmeden şunlar ortaya çıkar. Dramatik çıkışlar, inatçı ego savaşları, insanlarla rekabet, fazla gurur, duygusal abartılar ve sadece kendi bakış açısından bakmak. Ve en derinde şu program çalışır. Eğer özel olmazsam sevilmem. İşte bütün döngü burada başlar ve hayat bu yüzden seni zorlar. Çünkü sen sadece kendi merkezin etrafında döndükçe hayat seni insan gruplarına iter. Çünkü sen sadece bireysel parlamak istedikçe hayat sana ekip olmayı öğretir. Çünkü sen ego üzerinden değer aradıkça hayat seni eşitlik bilincine taşır. İşte tam bu noktada hayat senden bazı şeyleri bırakmanı ister. Sürekli onay aramayı, her şeyi kişisel algılamayı, fazla dramatize etmeyi, önce ben merkezli yaşamayı, sadece dikkat çekerek değer hissetmeyi ve ego üzerinden kimlik kurmayı. Çünkü bunların hepsi seni korumak için vardı ama artık seni büyütmüyor ve şimdi yön değişiyor. Kuzey ay düğümü kova seni şuraya taşımaya çalışır. Özgür düşünmeye, farklılığını kabul etmeye, insanlarla eşit bağ kurmaya, kolektife katkı sunmaya, arkadaşlık bilinci geliştirmeye, geleceği düşünmeye, yenilik üretmeye, toplumsal fayda oluşturmaya ve bireyselliğini insanlık yararına kullanmaya. Senin gitmen gereken yer çok net. Özgürlük, eşitlik, kolektif bilinç, arkadaşlık, toplumsal katkı, yenilik ve bireyselliğini korkmadan ortaya koymak. Ama bunu yanlış anlama, bu duygusuz olmak değil, bu egonun ötesine geçebilmek. Çünkü bazen kat kova insanı şunu yanlış anlar. Kimseye ihtiyaç duymamalıyım ama bu da gölgeye düşmektir. Çünkü gerçek denge şudur. God aslandaki sıcaklığını kaybetmeden kovanın objektifliğini geliştirmek. Yani parlayabilen ama kibire düşmeyen. Farklı ama insanlardan kopmayan. Özgün ama paylaşımcı. Bağımsız ama kolektif çalışabilen biri olmayı öğrenmek. Çünkü gerçek özgürlük herkesten uzaklaşmak değil, kendin olarak insanlar arasında var olabilmektir. Bu yerleşimin en kritik dersi şudur. Sadece dikkat çekerek değil, katkı sunarak değerli hissetmek ve karma burada kişiyi bireysel egodan kolektif bilince taşır. Bu yüzden hayat sana sürekli şunu hatırlatır. Ne kadar yalnız kalırsan kal, ruhunun bir parçası insanlarla bağ kurmak ister. Ne kadar farklı hissedersen hisset, sen de bu dünyanın bir parçasısın. Çünkü ruhun şunu ister, özgür olmak, kendin olmak, ait hissetmek ve insanlarla ortak bir bilinçte buluşmak. Ama gölge taraf araya girer. Geri çekilirsin, soğursun, koparsın, beni kimse anlamıyor dersin ve insanlardan uzaklaşırsın. İşte bırakman gereken yer tam olarak burasıdır. Artık sadece özel olmayı değil, paylaşmayı öğreniyorsun. İlişkilerde zorlanma da buradan gelir. Ya fazla bağımsızlaşırsın, ya insanlarla duygusal mesafe kurarsın, ya da görülmeyince tamamen geri çekilirsin. Ama şifa çok net bir yerde başlar. Arkadaşlık kurmak, insanlarla ortak üretmek, kendin gibi insanlarla bağ kurmak, topluluklara dahil olmak ve farklılığını saklamadan var olabilmek. Çünkü bazen bir insanı iyileştiren şey alkış almak değil,
ait hissetmektir. Şimdi iş ve hayat tarafına bakalım. Senin içinde çok güçlü bir vizyon enerjisi var. Ama sen bunu çoğu zaman bireysel onay ihtiyacı için kullanıyor olabilirsin. Çünkü senin gerçek yolun sadece dikkat çekmek değil, geleceğe katkı sunmak. Hayat senden şunu ister: İnsanlarla birlikte üretmeni, sosyal çevreler oluşturmanı, ortak projelerde yer almanı, yenilikçi düşünmeni, özgün fikirlerini paylaşmanı ve toplum içinde farklılığınla fayda yaratmanı. Çünkü bu süreçte eski sen çözülür, onay bağımlılığı azalır, ego yumuşar, yalnızlık çözülür, aidiyet hissi artar ve sadece özel olursam değerliyim inancı dağılır. Ve yeni bir sen doğar. Daha özgür, daha bilinçli, daha açık fikirli, daha bağımsız ve insanlarla gerçek bağ kurabilen bir sen. Ve işte o zaman hayat gerçekten akmaya başlar. Çünkü artık sadece kendin için yaşayan değil, insanlığa katkı sunan biri olursun. Ama şunu unutma, bu sadece genel bir çerçeve. Senin hayatında bu enerjinin nasıl çalıştığını özellikle Satürn, Uranüs ve Güneş yerleşimlerin belirler. Eğer bunu kendi doğum haritan üzerinden görmek istersen, birebir astroloji danışmanlığı için bana ulaşabilirsin. Unutma, sen bu hayata sadece fark edilmek için değil, fark yaratarak insanlığa katkı sunmak için geldin. Eğer bu video sana bir şey fark ettirdiyse, kanala abone olarak bu yolculukta benimle ilerleyebilirsin. Videoyu beğenmen ve yorumlarda kendi deneyimini paylaşman hem benim için çok kıymetli hem de bu içeriklerin daha fazla insana ulaşmasına katkı sağlar. Belki de yazacağın bir cümle başka birinin hayatında bir şeyleri değiştirecek. Burada olduğun için ve bu alana kalbinle eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Şifa olsun.